Karbi Longri Abirta kelang rapet do anarar pansmi aprang sinil hinpen kardon apa jureglo kardom pini Karbi Longri Abirta kethan pon jirebang nilithari jirkhamsa non birta thepi langponik sinang APSC MP candidate jaka tharpan juriken dengalong kangthum karni ponsi vote ke hanga mais temi pedapon sang piriska tiron pi ahin pen longri kreini sar habi amai lapni Karbi honghari amai tumpan ka chong dukpon Dhonsuri MSC consensi ke parlopon rakachang along APSC rachari tumpen vote ke hanga mai inipon APSC bokwasan LA atumapen phenake mai kang nipon non puthot birtang tonpen langponik sinang Jangmi ni phai krige thom ani ambreng MSC consensi ke parlopon juriken deng along APSC MP candidate jaika thara phan cheng muri pong sipen ingthum ani ponsi hemphum mukrang aklam along rada mai pi ingni pong APSC ambreng aro amai pu lovely hanse per chephem pu pona mailong alihaman pent APSC MP candidate jaika thar APSC vote halang so amai pu bikram hanse dure sorong phar kursing timung lapinki APSC phar ke khoira tum chitong dun Nepal reporter dunar julo hala kesi ke mo boy play haklo te opulo laki inchina kesi akus populo maho are so to death hello di lagi me ke lagi are so death me la si non netung mathatha jo hala jongsi BJP phan pa pe hai lote kopilo je plangi hala finance Nirmala Sitharaman who ilitum India a finance minister also alangli penan para kala prabhakar pabangipu alangli puno BJP leke hai lo te nona batai ke election ke anpar ka velu nonikan popita velu election ke Kapil lang dia pan non hai det halatum han kapil lang dia pan ke rat atom han jakong pipelo election avelo mane kapil lang dia pan ke ili ning dog desita halatum akahin non nei akamle itom han claim sita ilitom han kapil lang long lelo la hello la bangso election ke last fight lagi itum kacedan itu kerja song itu aron lake apc aron lo itu APSC MP candidate jaika thar phan kangthum karni amai long pen sami kapreka party pen bang trok sike patum amethang party pen chiusi APSC long jingbe dun si APSC phan jakong horang pidun thu jaga thapa na no non MP kili ga hut ke APSC tum highway pu athe ki majok sami mithanga khai along ri ki virdet sia phan ki ning hang he laso MP kili ga long bang ki APSC tum ke chidan dun bek pu laso long englong aso khai ke duan sami chira pet pensi APSC pan pa highway pu pusi APSC MP ke ne jai ka thar pen ning je pon Mukoi lumpen mel group sontok bi Karbi Longri Abirta patuak klamalong nitung Organisasi Sekretari Agama Samsing MP aning arong piki aning marong MP Nalipan Wimenri untuk mengajeng kini akan tu athema jokta adet ki virji akhai ke kachipi virji phan ke jokta aning dok di jokta nitum Karbi inglongarat dum anta chelang petpen
Ekay lapen elongri kacerai ye phansi non labangso a electoral battle labangso a ron vote ki pia ron abangke nitum che dan bekko kadu vitumta lapen ke APHLC phansi pi high bekko pinya ame along bang trok ner don trok kebra ner kep atum BJP pen Congress pen dak nang join dun lo pini APHLC along Pini armung kuan bakci tahu sir. Pini 6,000 so 7,000 bagdo pini aja top. Nangli kuan learning thepon pini la an armung aja tong pen nangli kuan avot pen si hai pon ji pening thela. Hai pun itu kado ke 7 lakhs ke mati di 7 lakhs pen itu 5 lakhs ke long itu si Cini lo. Kedam tang ani sang piriska milik pi pen rada mailong lam ke jaipon ahut Karbi aron barim atum si ke chorkli ahut si amen ke tam ate ot humpon detsi jo wada kia nibhana parega pusi hindi alunjir alam thipen ke pang bar pen Karbi aron barim ase kartli ti ot pen rada phan ke thanpon pang bar pon dera jok longri kreni sar habi amai lapen Karbi hongri amai tumningkang samsi chipaklang pon si sang piriska milik pi diana chu hang nangji mati nang chung duk nang chi bisi alang ni tumpen ki pachini pon ateng pensi jang mini phai cricket hom arni sang piriska milik pi ni jang Karbi ang long dongkamukam ahem tun alongan palidam si longri kre hani sar habi amai lapen ki Karbi honghari amai tum phan ching duk pon si ching ki than pon si labang so alam ki bang chipang sa pajut pon sang piriska milik pi kaning je pon a video bang ka duka bistem delete et nangpu lapen komane jong si patoi tiret liputang te longri kre hani sar habi amai tum pen so dak pen sai pon ji busi longri kre hani sar habi amai tum pen pachini pon Borthol pen great son timung Karbi Longri Abirta Pini nilitung kedam tang video mate Facebook along ke klang Karbi aron bari mate hongharia se ke tam aputhak nilitumani risika milik pi alangli laso ke chok je mate chupakeng pu alam puthak sinilitum pini Chang lo, lapen alang tumta, ilitum imithang akarbi, anim rokom, abisar kedar, nangaching hon pen, alang litum paana kahilo pen, dak dongka along kebang, alang litum ta churu rete uni churu nanji, lapen alang litum nilitum kang saya teng pen, mate nilitum kapakeng ateng pen, alang li risika milik pi, lapena alang li choratum anta. Bahembang atum anta nang cidon num lo lapen aning sam lo lasi laso putha lasi kitam a video desika milik pik e Facebook long ke klang a photo ke pini penan para ke badua song atum sita laso abang ke pus rinon lapen ke toktab rinon jut eta phige baduta claim credit abang sikenang po athe ke me ye phan ke nilitum apor cn pen pen an ke the kere mate arta ke to chini muchot atum bensi pinan apor chingki chithan bensi bangso alama bangke Karbi arona jutang pen chingsa et chupakeng et lo Karbi honghari ta dulo lapen ke nitum sarhabia mai pen ta dulo soarlo tum ta hinin pen ta dulo lasila so aputha ka bangke paklang te nang popusi nele tum hin pen nang pachini dun iglo labangso a video puthot anut kaprek abang phu yongsi paklang thudet mate Facebook along meme hinenu tok thudet putanote labang so abang phu phan ke nilitum longri krini sar be amai pen sodak pen insai ponthu anang pusi pini song bangso amai pen choparai ponthulo to alang li tum phan longri kri hini habi sara mai tum phan ning jingsam lo rapuson ke chepa keng nang pulong bangke nilita che don lo bon sitami anut ka preka phansa me la puson ki chok che theklong lo pulote alang litum da chuning ripon thuli thotlo alang litum ahin pen aku puthot pa keng pon poing sai pon po lapu lang prong bangke ilitum akarbi aham phang long bangke chok chik pusini lita pini pen ke ningji dun lo sinili phan la theni alam pen se la pan alam ki dulu mati di halan nili phan puthot inut anut ka prek na ke jong dun video na banai tum ta ami thang tum ke chok chiang tong ta thipik la ta nili chini pameka lasi puthot pini la longri habe longri krehni habe amai tum han bang kurbang tu pajir kang lo alang li tum nili phana pa keng don alang tum aso angjir sop
asumar asup na che thek pen ni phana pa keng pon lopot churu lo la si monon phi ni pe na ka preka tum si tame la puson ni ningje la puson la se tam chora mena long kalilo do an lo la da ke chok chia sai long an ke insai ponang po swar lo no supin so no insai ponang po la lo ni lihin pen ke la pan se pachini dun MP kiligalong AP itse rachari pen kachitoidun IS retire jai ka tharapan kipa highway je pan pusi AP itse rachari long klembang phubang phie tumpen dori sangse pin pen ronga lolong but ki hang pia mai pe pon bomlo la puson thak thak si AP itse dhonsri aro tumpen smi dhonsri MSC consensi ki parlopon angkang along ong duang vut pen phai pon thek je pan pusi but ki hang pia mai sami pe pon bomlo la son si jangmin phai kreathum arni sami dhonsri MSC consensi ki parlopon rachakang hawar long ben sami AP itse dhonsri aro tumpen patir pipon si but ki hang pia mai ini pon long live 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 non ki wangji jangmin pha engkora chok ani bangke MP kang bai chi aphan vut jok pon po lasi englong aso khai tum ki sung ki boy pen pa jok pon chi aphan APHLC pen kar jabdun IS retire jai ka thar phan vut pira pa hai bek nang pu pusi to APHLC dhonsri ro mai phu pen pachini pon AP election 2024 non la so election ke jogi lake non ke wangji April 26 lo lasi lam no so bhut ke jok pen si BJP lepen SDC tum phanda parempo athepima latum ke aprang da rat phan chong thui pachobai lok on bar ni latum MP hailo Karbi Long SDC ta ningkan kre pho MP hailo sita latum ajat ta claim tek the mane development ka we pin lo Karbi Long ki tuara we lang we mia we happen teng lok sakurin ta dak pitek se lo lepen ke mia di potan da pitek the la non la BJP candidate Omar Singh Tiso rat tumbang ke mia di pota bang ke longni mene pusi chuyok dun lo mia di pota phan tita aleng li bang ke file ta pending at pusi pu tangka hangrong tangka pipe te mia di pota ta pipe det la puyo la pen ke la BJP tum ta ko ane ka prang ke chak lo ni tum han nang pa hai nun pusi Rajnath Singh walu dok mukalong ke ni tum phanang pa hai te nang tum state nang pipu article 244 e jitu hongbisan long ke toktang la so ton ma state nang pipu pusi chak te kang lu la pen ke hala phelang pi hala dakta Lal Krishna Advani la dakta wang lo nang tum ni tum BJP phanang pa hai non angke ni tum nang tum han state nang pipu nang tum long standing demand la so otonwa state ke nang tum long wek pu pusi rat phanchi chak lo amat BJP haidar phi bangke state appropriation ke pija appropriation ave pusi latum pachobai rong la anjo athe pima atum jitu article 244 a ke hongbidan long ke toktang hormu dokok ta latum appropriation ave pusi latum rat phan chong thui te gang det lo amon non pu ani ta pipe latum otoma state PG pute non da piun ke athe council ta BJP si chari state lang ta BJP si chari lepe ha central lang ta BJP se chari inte pi posi latum pi theke det latum ki pija ni hang he latum ke PG pute non ta phuni si kol lo ta chok athe la ke long standing demand rat ditu ani hang rat tungkar I la so hon mu ke la ke chini lor latum ta chini lor ta latum rat phang chong thui chobayan si apor ke padam la si non sar jai ka thar hai dat pute la hai autonomous state bank ke lepen ka prek rat ki sung ta pajok et po pen autonomous state ta joy ke pen long lok po BJP tum nang charilo pupan ke Karbi Long ra tum ki sung pen chak nang lo lapan ki BJP MP candidate Omar Singh Tisu Karbi Long tamas council sai kamalong sabi arpu ke thom deng det pen alang li bang ki asai sami cheklem pa mi lapan ki englong so khai tum phan long li pata ke claim ji pu sami tangka pipe ti alang li bang ki claim pipe lapan ki jong sila pusona bang phupan MP ang hoi pang ni dun det angkang ki pi ko son si alang li ke kelang pon thek po pusi APHLC yuding trip ya chun bang searching be pen thining je pon
kiduk akhim si ing thur plut pena jok pini ing long aratum kiduk hangjolo ardeng long tangka ave o sumartum han loko pacharli phan avar sai ave se ke chelangi phan avar sai ave la puson si itu maratum non chitong nang lo pini langdam senang sakuri ki claim tum apora teng pen salary long le ningkan salary ka pending non karjulong ateng polo tangte la forest achuko maratum la mr atum ta salary ki long le se hang jolo pusini tum arjulong la pen la sang thaksi non mars ending dam era fisita kar biang long local a contractor tum bill long wangbe tangte council long tangka ve detloma council long la non kichari tum fan wan thek detloma jongsit council long tangka ave department long tangka ave treasury long tangka ave polo tangte kopia thesi kar biang long local contractor to wan kam ki pilo tangka du pena joksi kam ke pe claim loke kam ke pa claim lo sita lapo abil bangke ipidet a ok chudet a hilang selet pu a bisar si pe mandet lasi la non tisu alangke mp a candidate lo non kar jamnum ko bjp pen alangli department ki thom a hempu land and revenue department agriculture department la pen ke la excise department pini alang la department ki thomang bong pen karbiang long ari soi jang lohan bangko an sakuri ki pi alangli inut revenue em sita long le pota ta phitek the polo tangte alangli mp hailo polo tangte karbiang long arat la pen dima so arat akar I hemprek alangli wan pithegi ma claim pithegi ma alangli lasini le ka chundri kang tung karbiang long arat han through social media hoi pen ili tum songja pokang vai hut songja po tum alam chak an chole itum karju chotang kali lam chak nang chipia bang phu claim un ma claim ne ma halai itum langdam pe minangji kedam tang an ningkan ta itum phola de titilu lam chak nang chipi po arju po itum pe hai de titi laso pe na posi pini itum kepat kung nang kaching koi nang kiduk isung chitong nang non jai kathar komat lo in IAS retired officer DC kiman tang abang alangli son jongsi pini ilituma farman alangli jongsi itum chotoi dum theglo karbiang lo rat ben dimasar chotoi dum theglo non duyen salangli fan pe haidum theglo polong ten itum karbiang lo arada kang it asor itum long vek po dimasar rat kang it itum long vek chun vek po lagi lasi karbiang lo rat itum akidu kisum ke chepe jogi fan itum hemprek chepalong vek ji fan non du je ai ka tharak ke hai fan itum pi vek nang ji lagi Matizong ni pai kriki thom ani anarlo por pai ke thom apor malom Bogojen subdivisions angkang Lakhijan along all party hills leader conference Bogojen L committee atumpen phreke maikani pont non nangki lezi lok sabha elections ki pedu ponji aphant district ke thom apharman pen APHLC arat chari pen kachi toidun MP a candidate IS retired jaika tharaphan ki ongtung a putpen ki jokpen ki pahai ponji aphan APHLC Bogojen amaipu Samson Teron pen chuning ripon nang letor ke sunai abut pp prangs khai longri modon pi oso maratum phant ning aklong pen matha ponra APHLC phant vut pi ignoi psi alang litum pen chuning ripon vut ke jok ahut banga men pen ke jok mate vut ke jok aron karkan ke ji lapen ki non apor model code of conduct ahut semi ka prek rachari atum pen amethanga party pan ke chpai pon thek ji aphan at ki bai asai claim longli laki model code of conduct aron karkan lo pusi alang litum pen phranke athingno pen klar dak pen pachini pon lahan lo MP kilik la MP kilik abang kopia posya kenang sot ma polo tangte ilatum article 244A hemprek autonomous state aphan ilitum non ake hai sar jai ka thar phansine tum APHLC pen ke alangli phansi invite ponlo lasi kopia posi kang vai ponang kok ma polo tangte alangli apuna chak chok lim artale langnam da chok lim kacharli le langnam da chok lim lapen alangli service ke claim tame India along ke kang tu nailo IAS lasi constitution abang ke alangli ing chap ing krung thek pe me lasi non parliament long alangli phan toidon lo polo tangte lake hemprek aphan tame che danon thek po 244A aphan tame alangli a hok pet pen speaker atum long parliament long bill da pon po lapen palong vek po pi hai det pen ile tuma phan kan hok thepik lang pi dhangi bank dai tuma abedet lo lason si council long tum sakuri ki pia ja kong abedet lo SIU PIU nang bikok lo nomor hini nomor ke thom long leke jor illegal pen
non ladak borjan long ne methang home constituency long da me solar project alam pipine do piklo dak long le ke jor ka do ka be dolo la pen number plia bangke elephant reserve tiger project lason si ilitum 6000 plus along leke non vir chok lo lake en ing nama pia tom phan de marada pi tom phan si bp koklo lasi lapen do thulang ko pia posera tum APHLC phan vote pinang kok polatang te ke then nai alam ke lahan lo non hello ki padu si akache song pusin nilihin pen pangdak ing tungra phan media ahin ben dame karbiang long arat do an lapen ensil district along ke do tribal tum hanan tame nilitum mahin pen chuning ripon lo ba than pon lo Pini Karbi Longri Abirta bangki lalpan sikang ton peneglu. Domi thangmi kardom.